Yuyari. Kawsaypika punllantami yuyarina kanchik. Diospak simita alli uyashpa kunanpish yuyarishunchik. Waynayanaka mana shuk accidentechu ashtawanpish chaypiti yuyakushkamantami urmankuna. Shinapish tawkakuna mininkuna mana yachanichu imamanta kashna tukurkani ñapish urmashkanillami. Ashtawanpish chaypi yuyashkamantami. Ashtawanpish manapish kikinpak kusa kikinpak warmipi ñawita churashkamantami. Mayhanpish shuktakpak warmiwan waynayakpika karitapish warmitapish ishkitata wañuchichun nishpami mandan. Shamunpashun imanalla huyak Dios bendeciachun pagi kikinkuna chaskishkamanta compañashkamanta chikanchishkamanta kay tiempota Diospakshimimanta rikushpa yachashpa katingapaj kay yachaykunapimi rikushpa shamunchik chunga mandashkakunamanta kay semanapika rikushunmi kanchis mandashkamanta ama waynayangi nishkami kay waynayana shimika ashtawantika rimakunmi casadukunaman shinapish kay mandashkaka tukuykunapagmi yachaykunata charin casadukuna kajpi mana casadukuna kajpipish shinashpaka kay hawami kunanka rikuyta kallarishun Diospag munaymi kikin ñuka paypaqlla chikanchishka kawsayta charichun shinapish ñukanchikta anchata waqllichikmi chayarinakuypi urmana chaypagmi Dioska matrimoniota kallarichishka chaymantami rikuytukunchik imashina qarikuna warmikuna ashtawan allikuna tukushkata casado kashpa kikin kusa kikin warmipaq ayudawan rikushkankichu imashinatik casado kunaka ishkintikmanta ayudanakushpa ashtawan alli tukunaman chayankuna waynayanaka mana kanchu shuk accidentemanta ashtawanpish waynayanata yuyakushkamanta tikmi chaypika urmankuna tawkakuna mininkuna mana yachanichu imashina kashna tukurkani ñapish urmashkanillami ashtawanpish waynayanaka chaypi yuyakushkamantami ashtawanpish huyakushkamantami manapish kikin kusa kikin warmita ashtawanpish kikinpak warmi kikinpak kusata rikunata sakishpami
shuktaqpi ñawita churashka. Chaymantami waynayaypi urmashkakuna, chay huchapi pandarishkakuna. Diospakshimi kay Levítico capítulo 20 verso 10 pi kaninmi, mayhampi shuktaqpa warmiwan waynayaqpika, haritapis warmitapis ishkitata wañuchichun. Waynayaqkunataka mandashkapika wañuchinataqmi karka. Ari kunan ñukanchikka mana chay mandashka ukupikanchikchu kay Antiguo Testamento pishina. Shinapish Diosqa kay millay kay huchata harkankapaqka chay mandashkataka churarkami wañuchichun nishpa. Shinakaqpipish ñukanchik kay Mushuk Testamentopi rikuitukunchik Apóstol Pablo rimashpa Romanos capítulo 6 23 pi kaninmi huchaka wañullatami kun. Chaymi consecuencia, chaymi castigo huchata millayta roskamantaka. Waynayaqkunaka hawapacha Dios mandakunmanka mana yaykungachu ninmi Diospakshimipika. Mayhan haripish warmipish kay huchata rurashpa kawsaqka ima huchachina illaqka mana sakiringachu. Shinapish ñukanchikka kaytami allita yuyarina kanchik, mana chayarinakunaman chayanallachu. Ashtawanpish Jesucristoka ñukanchik yuykunapi hucharii tukushkata waynayi tukushkatami rimakun rikuchikun. San Mateo capítulo 5 verso 27-28 pi kaytanin, kankunaka ama waynayangi nishkata uyashkangichikmi. Kaymi karka Moisés mandashka. Shinapish kay verso 28 pi kaninmi, kunan ñukakarin kankunataka kashnami nini. Mayhampish shukta warmita rikushpa munaqka, paypak shungupi paywan ñami waynayan. Kikin ñuka, casado kashpa, shukti warmita rikunchik munashpa, ñukanchik paywan kanata yuyanchik, chaywanka ñami huchachinchik, chaywanka ñami waynayanchik. Chaytami nikun Diospakshimi, chaytami rimakun apunchik Jesucristo. Mana rimakunchu ñukanchik chayarinakunamun chayana kashkalla, chashnalla ña huchachikushkata waynayakushkata. Ashtawanpi shuktikunata ñukanchik shungupi munanchik, paywan kanata yuyanchik, chashnaka ñami waynayakunchik, chashnaka ñami huchachikunchik. Diospakshimipika nikunmi kanpak prójimopak imatapish ama munanki nishpa. Rimakunmi ashtawantika waynayanaka sinchi ancha llakikunata apamuna kashkata, ukupachaman sitana kashkata. Chaymantami kay verso 29 pika nin, chashna kashkamanta kanpak alli lado ñawi kanta huchapi urmachisha nikpika surkushpa shitay. Kanllatak ukupachapi shitashka kanapak randika kanpak aychamanta shukllata surkushpa shitanami alli nirka. Rikuchikunmi hatun anchata llakichik consecuencias tiyashkata. Chaymanta ñukanchikka alli yurina kanchik. Rikushun ashtawan kay hawa Malaquías capítulo 2 verso 13-14 pi rimakun, Diosta ñukanchik mashkaqpi payka mana kutichinga, payka mana uyanga. Chayshinami tukurka kay Israel pueblowan. Israel puebloka Diosta mashkarka y Dios nirka kankunata ñuka mana uyashachu, kankunata ñuka mana kasushachu, kankuna chayrik kashpa kasarashka warmita llakichishkamanta shitashkamanta, mana alli paykunawan kawsashkamanta ñukaka kankunataka mana chaskishachu, kankunawan ñukaka fiñarishkami kani nirka Dios. Kutin llatimari kankunaka, mandak Diospak altartaka wikikunawan hundachingichik, kaparirishpa mari wakangichik. Chaymantami kankuna ñukaman imallakuna kashkakunata kukpipish manataq chaskisha. Chaymanta kankunaka imanishpatak mana chaskingichu imami ningichikmi. Kanllatakmari musuraq kashpa, ari ninakushpa kasarashka kikin warmitamari shitashkangi. Chaytaka mandak Dioska rikurkami. Rikuchikunmi mandak Dioska Israel pueblowan fiña kashkata, ashtawantikka waynayashkamanta, ashtawantikka kikin warmita shitashkamanta, Dios fiñarishka karka kay Israel pueblowan. Kishpichi Jesucristo rimanmi matrimonio ka familia ka maybalik kashkata. San Mateo capítulo 19 verso 1 manta 6 kama kaytanin. Chashna yachachishka hipami Jesuska Galilea mantaka Jordán yaku chimbanijpi Judeapi kaq llaqtakunaman rirka. Pay chayman chayaqpi achkakuna katikpimi Jesuska ungushkakunata alliyachirka. Wakin fariseukuna Jesuspakman shamushpaka huchachingaraykumi mandashkapika shuk warmi imapi mana alli kaqpika paypaq kusaka shitachunlla ninchu nishpa tapurkakuna. Huchachingapaq tapukurkakuna mana yachangapaq. Jesuska kashnami kutichirka. Dioska kallaripi tukuyta rurashpaka harita warmitami rurarka nishkataka manachu Dios killkachishkapika rikushkangichik. Dioska kaytapishmi nirka. Chaymantami karika yaya mamamanta chikanyashpa paypaq warmiwan tandanakushpa kawsanga. Kasarashpaka haripish warmipish shuklla aychami tukun nirkami. Chashna kusandik warmindikka shukllami. Mana ishkichu.
Tayta Dios chasna tandachishkataka runaka ama chaykanyachichun nishkami nirkami. Kay punllakunapika imata huchachishpa, imamantapish shitashpa sakishpa rinkunallami qharipish warmipish. Yachaqchayankuna mana alli aksashkata pandarishkanimi ninkuna. Qharipish warmipish shukllami tukun. Shinakaqpika ñukanchikka mana shuktikta munakunachu kanchik. Kikin kusa, kikin warmitami kuyanakanchik munanakanchik. Kikin kusa, kikin warmipimi ñukanchik ñawitaka churanakanchik. Waynayanapaqqa ishkimi ministerin. Chaymantami mandashkaqa ishkindikpaq kan. Proverbios capítulo 5 verso 15 manta 23 kama kaytanin. Kambaq kikin pugyullamanta yakuta upianki. Kambaq pugyu yakullawan yakunayta parachinki. Kambaq pugyumanta lluqshiku yakutaka hapishkawan may ñankunapi plaza pambakunapi hichankillamanchu imatagari. Pugyupish yakupish kambaqllami amataq shuktaqkunapaqpish kachun. Kambaq pugyullata allininki. Wambraraq kashpa kasarashka kikin warmiwan kushikunki. Payka huyanaqlla rambunaqlla sumushpa kushikunki. Ñuka wawalla imamanta mana shuktaq warmiwanka churarinachu kanki. Ñawi mana rikuqshinaka shuktaq warmipaq chuchutaka ama ullarinkichu. Mantak Dioska imashina kawsakuqtaka tukuykunata rikurakunmi. Imata rurashpa purikuqtapish paypaq ñawika manataq chinkachinchu. Diosta mana manchaq runataka pay millayta rurashkallataqmi llakipi urmachin. Kikin huchakunallatakmi allita watashpa charikun. Alli tukuchun rimashkata mana uyashkamantami wañunga. Yuyay illaqshina ima millaytapish rurashkamantami chingaringa. Waynayanaka yuyay illaqkunapaqmi. Mana alli yuyaqkunapaqmi. Proverbios 4:25 pish ninmi. Kambaq ñawiwanpish allita rikunki. Ñawpaqman charishkata chapanki. Kikinpaq ñawikunata chuyayachi musuyachi. Y a Diospaq ayudawan. Y a Diospaq shimiwan. Segunda de Samuel capítulo 11 verso 1 manta 24 kama kikinkuna yachankichik parlashkata imatij tukurka David wan Betsabewan. Kaypimi parlakun rikuchikun imashina David waynayana munchayashkata Betsabe warmiwan. Davidka tukuytami rurarka paypaq huchata waynayashkata amapi yachachunishpa pakanata tapanata. Shinapish mana puderkachu. Huchaka mana pakalla sakiringachu. Davidka yallitik millay mana alli shunqu kashkatami rikuchin. Ashtawanpish Uriaska ashtawan alli runa alli shunqu kashkatami rikuchin. Imatatik Davidka rurarka. Davidka shuk warmita rikurka. Chay warmika casada karka. Chay warmika kusata charirka. Shinapish pay munashkamantaka pushamurka paywan siririrka. Chichu sakirirka. Chay puashaka kusata kayarka. Kusa warmiwan siririkpi chay huchata amapi yachachun pakalla sakirichun yuyarka. Shinakaqpipish huchaka mana pakashka sakiritukunchu. Waynayayka mana pakalla sakiritukunchu chay huchaka. Chaypaq washaka rikunchikmi chay alli runa Uriasta wañuchinamun kacharka. Chaywan yuyarka ña tukuy pakashka sakirin. Ñapi mana yachangachu yuyarka. Shinapish yachanchikmi mana chashna tukushkata. Proverbios capítulo 6 verso 20 manta 35 kama kaytanin. Ñuka wawalla kambaq yaya mandashkataka kasunki. Kambaq mama yachachishkatapish amataq kungarinkichu. Kambaq shunkupi aparinki. Kunga uripi aparishka shina purinki. Chaytami ministinchik kay punllakunapipish. Dios mandashkakunata paktachina kasuna mana kungarina. Shinallatik ñukanchik yaya ñukanchik mama yachachishkata kunashkata paykunapaq ejemplota amatik kungarishun. Chashna ruraqpika mayta purikpipish kanta alli pushangami. Kan dormikuqpipish wakichingami. Ña rikcharikpika kambaq yuyipi rimangami. Paykuna yachachishpa mandashkaka ninata hapichishka lampara shinami. Harkashpa yachachishkaka kawsaypaq ñanta rikuchikmi. Chaymari waynayaq shukte warmikuna mishkilla shimikunawan inkitanamantaka wakichinga. Chaykunataka sumaq kaqta rikushpapish paqta shunqullapipish munankiman. Paykunapaq ñawikunapi paqta inkitarinkiman. Waynayashkallawan kawsaq warmiwan churari karika waqchayanqallami. Amulli tanda shinallami sakirin. Kusayuq warmikarin alli kawsakuq runata wañuyman chayachinllami. Mayhanpish ninata miqllashpaka manachu kikin churanallatata rupachin imashik. Mayhanpish nina rupakuq hawata purishpaka manachu chakikuna rupanman imashik. Mayhanpish shuktaqpaq warmiwan churarishpaka chayshinamari tukun. Kusayuq warmipish chayarishpaka payllataqmi hatun llakipi yaykun. Mayhanpish yarikayun wañukushpalla ima mikunata suwashpa mikuqpika mana fiñankunachu. Shinakaqpipish suwakuqta hapishpaka suwakushkata kanchiskutin yalliwan tigrachichunkuna.
Paypa wasipi imasa charishkatamari kuna tukunga. Yuyita mana hapikllami waynayashpa purin. Chayta rurashpaka kikin kawsaytamari chingachin. Makashpa chukrichishpa pingachinkunami. Chashna pingay tukushkaka manataq chingaringachu. Kusaka nina lunyakukshinami phiñaringa. Mayhan punllak hapishpakarin manataq kawsaqta charingachu. Kanta ama wañuchichun imata kushanikpipish manataq chaskingachu. Kayta chayta kushanikpipish manataq perdonangachu. Ama yuyaychu shuktaq warmipi manakashpaka shuktaq qharipi. Imashinatik ñukanchikka kaymanta wakichiri tukunchik harkari tukunchik. Imashinatik ñukanchikka kay huchapi mana urmashun. Proverbios capítulo 4 verso 25 manta uriman kayta yuyachin kayta kunan kikinman yukaman. Kambaq ñawiwanpish allita rikungi. Ñawpaqman charishkata chapangi. Kambaq chakiwan maypi sarukushkata alli rikungi. Tukuy imata rurashkapish alli kachun rikungi. Alli ñanmantaka alli makimanpish lluki makimanpish ama anchuringichu. Mana allimantaka kambaq chakita anchuchisha. Chaytami runakanchik. Ñukanchik ñawikunataka kikin cosa kikin warmipi churashun. Ñukanchik chakikunata rikushun maymati rikunchik. Chaytami ñukanchikka runakanchik. Alli yuyarishun imatata rurakunchik. Chay alli ñanmanta ama laduyashun. Shinallatik Filipenses capítulo 4 verso 8 pi kayta nin kikin ñuka allipi yuyita churana kashkata. Wawki panikuna kunanka ña kayllata mandasha. Tukuy imatapish kashkatatak yachana kakllapi. Tukuy imapipish ama huchachishka kanapi. Tukuy imatapish kashkata ruraq kanapi. Tukuy chuya kanapi. Tukuypi khuyayta rikuchinapi. Tukuy imatapish munanaqllata runapi. Tukuyta alli ruranapi. Alli nishka kanapaq imatapish ruranapi yuyayta churaychik. Kambaq uma, kambaq yuykunapimi chuyayachina kangi. Allikunata rimana kangi. Kashkata allita ima mana mapakunatami rimana kangi. Chaytami kambaq umapi hundachina kangi. Shinallatik Salmo 51:10 pi nikushkatami ñukanchikka runakanchik punllanta. Tayta Diosa ñukapika chuya shunquta churawayari. Kanta kasuq alli espirituta kuwayari. Chaytami punllanta mañanakanchik. Ñukanchik shunquta mayllachun. Ñukanchik shunquta mushuyachichun cambiachun. Shinallatik ñukanchik payta kasushpa kawsanatami yachachiwi ninakanchik. Kay tentacioneskunata chimpapuri tukunkapaqka ya Diosmi ñukanchiktaka ayudanga chaymanta kashpankapaq chaymanta lluqshi tukunkapaq. Kay punllakunapika shuktilaya waynayanami tiyan. Chaymi kan celularkunapi, chaymi kan computadorakunapi, peliculakunapi. Tukuy chayka ñukanchikta sinchiachikunchu hogarpi matrimoniopi. Hatun llakitami rikuchikun. Hatun llakikunami pandarinamunmi apakun. Kay mundo kay pachapika nipi kay huchamantaka mana wakichiri tukunchikchu. Tukikunapaqmi huchallina tukikunapaqmi pandarina kashamun. Chaymanta kikinpish ñukapish chay panda yuykuna, chay milli yuykuna shamuqpika kallpanami kanchik, laduyanami kanchik, y Diosatik kikinta ñukata ayudachun. San Juan capítulo 8 verso 1 manta 11 kama rimakun waynayaq warmita hapishpa Jesus pagman pushamushkamanta. Chay hipaka Jesuska olivo yurakuna tiyan urkumanmi rirka. Kayandik tutamantaka Diospag wasiman tigramuqpimi tukuykuna paypagman shamuqpi yachachishpa tiyakurka. Chaypika mandashkata yachachikkunapish fariseukunapish shuk warmitami waynayakuqta hapishpa Jesus pagman pushamurkakuna. Chay warmita tukuykunapaq chawpipi churashpami kashna nirkakuna. Yachachik kay warmitaka waynayashpa sirikuqtamari hapimunchik. Moisés mandashkapika kashna warmikunataka rumiwan shitashpa wañuchichun nishpamari mandashka. Kanka kaytaka imatataq ningi nirkakunami. Jesus pandarikpika huchachingaraykullami chashna tapurkakuna. Ashtawanpish Jesuska kumurishpa pambapi makiwan kishkakurkallami. Paykuna tapurakuqpimi Jesuska umata wichi hatarishpa mayhan kankuna hucha illaqlla kashpaka kay warmitaka payraq rumiwan shitachun nirka. Shina nishpaka kutin kumurishpa pambapi makiwan kishkashpa katirkallami. Chashna nikta uyashpaka kikin shunqullata huchayuq kashkata huchachikpimi yuyaqkunamanta kallarishpa hipa wiñikuna kama shukshuklla tukuykuna lluqshirkakuna. Jesuska gentekunapaq chawpipish hayachishka warmindikllami sakirirka. Jesus wichilla rikushpaka chay warmilla chaypish hayakuqtami rikurka. Pishuktaq mana rikurikpimi warmi kanta huchachikkunaka maypitaq kanta llakichishun nikuqkunaka manachupi imata nirka niqpika apu manapi llakichiwanchu nirkami. Chashna niqpi Jesuska ñukapish imata mana ninichu rilla kutinka amata huchachinkichu nirkami.
Kaypika rikuitukunchik chay waynayuq warmillata apamushkata pushamushkata kayshukuna Jesús imata niqta uyankapaq chinallatik chaypi kay warmita wañuchinkapaq rumikunawan shitashpa. Shinapish Diospakshimi kay Deuteronomio capítulo 22 pika ninmi mayjan runataka kasarashka warmiwan sirikuqta hapinkichikchari. Chashna hapishpaka ishkitatakmi wañuchina. Chashnami kan Israel purakunamantaka chashna millayta ruqkunataka anchuchinkichik. Mandashkami karka karipish warmipish waynayaqkunaka wañuna kashkata mandashkaka mana shuktiyashkachu. Rimakunmi kaypika ñukanchikka yuyaypi kawsana kashkata. Ñukanchik shunkupi mana munanachu kanchik. Mana chayarinakuymun chayanallachu huchaka waynayanaka. Ñukanchik shunkupi munashpaka ñami waynayanchik. Shunkupi munanaka waynayashkallatikmi. Shuktikunapa ñawpaqpi pinkaypi sakirin. Yankanchishka huchapi watashkashina chinallatik wañuymanmi chayan. Waynayanaka yuy illaqkunapaqmi. Waynayanaka mana ya Diospaq wawakunapaqchu. Galatas capítulo 5 verso 19 pi rimakun kikin aycha munaykunaka riqsinallami. Kasarashkakuna waynayana. Manariq kasarashpa chayarinakuna. Kaymanta ñukanchik harkarishun cuidarishun. Ñukanchik aycha munayta ama katinkapaq. Satanaska tukuytami ruranga ñukanchikta umankapaq inkitankapaq. Shinapi shukari shuk warmimi aqllan chay huchata katinata chay pandayuykunata paktachinataka. Ya Diosta mañachun ñukanchikta kishpichichun chay mana alli munaykunamanta chay mana alli yuyaykunamanta. Ñukanchik yuyayta ñukanchik concienciata mushuyachinkapaq shuktiyachinkapaq chuyata charinkapaq. Ashtawanpish ñukanchik shunkutaka chuyata allitami charina kanchik wakichina kanchik. Ya Diospaqlla chikanchishka kawsaytami charina kanchik. Ñukanchik kikin cosa kikin warmiwan alli kawsashun paypaqlla payllawan. Primera de Corintios capítulo 7 12 pi kaytakunan apóstol Pablo. Chashna kaqpipish waynayana hawalla kashkamanta qarikunapish kikin warmita charichun warmikunapish kikin cosata charichun ninimi. Chashna kaqpipish tukimanta yallika ñukanchik shunkutami chuyata allita charina kanchik. Chaypaqqa Cristo Jesusmi ñukanchik shunkupi ñukanchik kawsaypi mandakuna kan. Paypaq huchayllak Espíritu Santuwanmi ñukanchiktaka chuyayachishpa musyachishpa katinga chinallatik alli granukunata lluqsichikshina ñukanchik kawsaymanta ñukanchik shunkumanta. San Marcos 7:21-23 kama kayta nin. Shunku ukumantami millayta rurana, waynayana, pusanakushpalla kawsana, wañuchina yuykuna lluqsin. Shinallatak suwana, kikinpaqlla charina, imatapish millayta rurana, umana, chayarina munaywan ruparishpa purina, shuktaqkunapaqta munana, yanka huchachina, hatun tukuna, chawan yashkakana yuykunapishmi lluqsin. Kay tukuy millay yuykunami shunkumanta lluqsishpa pitapish mapayachin nirkami. Chayarinakuy huchaka tukuykunapaq shuk problemami. Mana kanchu chayarinakunaman chayanalla. Ashtawanpish ñukanchik shunkupi munaytukunchik. Chashna ñukanchikka ña waynayanchik. Imashinatik kay yuytaka harkashun. Imashinatik makanakushun kay yuykunawanka. Segunda de Timoteo capítulo 2 verso 22 pinin. Hipa wiñikunata urmachik munaykunataka kanmanta karuyachinki. Apunchik Jesusta chuya shunkuwan mañaqkunawan kashkata rurashpa, allikrishpa, huyashpa, sumaqta kawsashpa katilla. Chaytami runakanchik. Kayta rurashpami ñukanchik shunkumanta, ñukanchik yuykunamanta chay mapa mana allikunataka laduyachishpa lluqsichishpa katishun. Romanos capítulo 13 verso 14 pish ninmi ashtawanpish apunchik Jesucristota churarichik. Kikin aycha munashkataka ama ruraychikchu. Aycha munayta sakishun. Y a Diosta katishun. Paypaq munayta mashkashun. Chay panda yuykuna shamukpika asha segundoskunatami charinchik mana ninkapaq. Primera de Pedro 5:9 penin Jesucristo pi shunkuta churashpa sinchita shayarishpa diablotaka kariyaychik. Tukuy kay pachapi kriqkunaka tukuykunallatak kankuna apakushka llakikunallatataq apakushkataka yachankichikmi. Chinashpaka asha segundoskunatami ñukanchikka charinchik chay tentaciones chay mana alli munaykuna shamukpika mana ninkapaq. Proverbios 18:10 nin mandak Diosqa hatun torre shinami kashkata ruraq runaka paypaqman kashpashpaka kishpichishka kankami. Paypaq ayudatami ministinchik kay millay pandachik yuykunamanta lluqsinkapaq kishpirinkapaq ama chaypi urmankapaq. Chinallatik Cristo Jesusta rikushpami katina kanchik. Hebreos 12:2 nin krinata kallarichik allikrikta ruraq Jesustaka chaparashpa risunchiklla. Payka wañushka hipaka kushikuna kashkata yachashpami payta asikuqpipish mana pinganachishpa chakatashka wañurka. Chay hipaka hatun tiyarinapi Tayta Diospaq alli ladupimi tiyarirka. Kaytapish yuyaypi charishun.
huchaka kikinta wañuchinga mana kashpaka kanmi huchata wañuchina kangi. Santiago 4:7 nin, chashna kaqpika Tayta Diosllata kasuychik, diablotaka qariyaychiklla. Kankuna qariyaqpika payka kankunamanta mitikunqallami. Kikin ñukami aqllanakanchik chay yuyi mana allikunataka tukuchinata wañuchinata ñukanchik kawsaypi nitukunchik. Mana kaqpika chay yuykunaka chay huchaka ñukanchiktami wañuchinga llakichinga. Ama sakishun ñukanchikta inkitachun, ama sakishun ñukanchikta munachichun. 1 Corintios 6:18 nin, waynayanataka karuman manchanami kangichik. Ima sukta huchata rurashpaka mana cuerpota imata ruranchu. Ashtawanpish waynayashpami kikin cuerpotaka huchawan mapayachin. Kikin ñuka Cristo Jesus pagllami kawsanakanchik. Kikinpish ñukapish kayashkami kanchik huchamanta misimanta anchurishpa laduyashpa paypaglla kawsangapaq. Kayta yuypi charishun, kay kanchis mandashkata ñukanchik katishpa paktachishpa. Ama waynayangi nishkata kasushpaka ñukanchik matrimonio kunatami ashtawan sinchiyachinamun pushashun. Kayka pushangami ñukanchik iglesiakunapish ashtawan sinchikunakachun. Sinallatik ñukanchik ayllu llaqtakunapipish ashtawan sinchikunami kanga y ashtawan karumanmi pushanga. Chaymanta huyashka uykuna Tayta Diosta kasushun, diablotaka qariyashun. Sinallatik waynayanataka manchanami kanchik, karumanmi kana kanchik. Y a Dios ayudachun chayshina suya sumaq kawsayta Dios munashkashina kawsangapaq ñukanchik hogarpi matrimoniopi sinallatik solterokuna shinapish. Ñukanchik yaya Dios solupagi kan perdonashkamanta. Ñukanchik huchallikpi, ñukanchik pandarikpipish perdonangimi. Chayarinakuypi urmashka pandarishka kaqpipish kanka perdonangimi. Kan imata mana suyashpa ñukanchikta huyashkamanta. Ñukanchik kawsaypi chay mana alli mapa yuykunata riqsingapaq ayudaway. Sinallatik fuerza takuway. Chaykunawan maqanakunkapaq, chaykunata sakinkapaq, kanpaqlla kawsanata yachachiway ayudaway. Kan mandashkakunata kasushpa paktachishpa, shuktikunata allinishpa, tukimanta yallika kanpaq munayta rurashpa. Jesuspaq shutipimi mañanchik, chashna kachun. Uyashkankimi yuyari. Astawan yachankapaqqa kishkay. Correo electrónico misionchaski@gmail.com. Yuyari, shungupi Cristota charishpaka Tukuitami charinki. Pay illaqqa imata mana charinkichu.